E kantante Shamiro Anita ketu bai ta den palabra di tur hende, paso kada bes e ta bin ku kosnan bon i espesialmente ora ta papia di kosnan positivo pa Dios. Un produkshon nobo kual e ke pa henter e pueblo di Kòrsou i Antia, Aruba, tambe Boneiru, kla pa nan tambe tinele. P'esei nos a kombersá kuné. Masha danki pa tin mi den e programa. Anto dia 17 di mei awo na Kura Hulanda den den e Tula Room nos ta bai lansa e album Kalma e Tormenta. E ta nos di sinku album. E aña aki nos ministerio ta kumpli 5 aña, anto net toevallig e tambe ta e ta bai ta e di sinku album ku nos ta bai tin. E ta tuma lugá di 7'or pa 9'or, anto e entrada ta kompletamente por nada. Riba e dia aki no solamente nos ta bai kanta varios di e kantikanan nobo di e album, pero nos ta bai estrená e videoclip tambe di e kantika Kalma e Tormenta. Dia e kantika Kalma e Tormenta sali un par di siman pasá, el a haña hopi hopi reakshon tremendísimo for di varios hende ku nan a bisa mi kon e kantika bendishoná nan, kon Dios ta bes usando e kantika pa yuda nan pasa dor di e tormentanan di nan bida. El a yega mas ku 40.000 toká riba SoundCloud. Dus e ta ègt algu ku nos ta hopi sumamente agradesido na Dios p'e. Dus nos ta no solamente kanta e kantikanan nobo, nos ta bai estrená e videoclip tambe, lo tin baile tambe i bo por kumpra e album despues tambe di e album release Kalma e Tormenta pa 25 florin so so i nos ta bai tin t-shirt tambe anto varios otro aksesorio ku lo bo por kumpra riba e dia ei. Dus e ta bai ta ègt un dia super tremendo ku bo no por pèrdè. Shamiro ke invitá e full e pueblo di Kòrsou pa bin dus dia 17. Sigur, mi ke invitá tur hende ku por ta skuchando awor aki pa dia 17 di mei awo, djadumingu awor, na Kura Hulanda den e Tula Room di 7'or pa 9'or di anochi, bin eksperensiá e poder di Dios ku por kalma tur e tormentanan den bo bida.